Buktèyaghi, oca' kaulâ pola mè' kèng sala. Rèng seppo duwâ'ân patobu dâri Fatihah. Rèng seppo duwâ'ân patobu dâri istighfar. Poko'na pakenceng sampèyan sè narèma rejekkè. Jhâ' mangkèn èghilâng tabhâlik. Acabis ka asta-asta bârâmpa man-dhâmman, keppan ka bubun ta' toènta. Dhâbuna Kè Sattar, pas salipan dimma rè toè. Bânnya' ta' bânnya'? Èngghi. Dâri sakèng pèlakka ka ana', urusan ana' èlabân makè bârâmpa bhâi kèng urusan madrasah nyorot. Coba nèka takosan pas mabâdâ acara karnaval. Kajâ sè dhâddhi. Èpon parèjhârâna. Nyèwa katantenan sè amè-kemmè dhibi' ro. Tanya'aghi ngambi bârâmpa jârèya, Bu? Ngambi 3 juta. Mon majâ larang, pas ngoca'. Bu, mon kabhungan ana' tadâ' poro pèssè 3 juta jâ lè, kowa. Pas ngoca' ghânèka. Mon SPP sè 10.000 mata majâr bân kopi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah, Kiai Haji Ali Said, Kiai Haji Muzayyadi, tor jhughân sahibi hadhil hajah, Kiai Haji Syarif, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Sè molja sadhâjâ jajaran wali santri, wali murid, santri aktif dan alumni Musholla Nurul Ulum, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pendidikan palèng seppo neng Indonesia èngghi ka'dinto langghâr, musholla. Sebelum bâdâ pesantren, ka'dinto dhimèn gerakan-gerakan pendidikan dâri bâbâ ka'dinto berpusat neng è musholla bân jhârâmbâna masjid. Samangkèn ampon bâdâ madrasah, samangkèn ampon bâdâ pesantren, musholla ka'dinto para rabu jhâ' sampè' tadâ', jhâ' sampè' terkikis, karena ka'dinto adalah lembaga pendidikan sè molaè lambân-lambâ' bâdâ. Bahkan diakui di dalam kitab Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, otabâ sè èkoca' Tafsir Qurtubi, è dâlem ka'dinto bâdâ ayat, "Yu'til hikmata may yasha', wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Yu'ti, aparèng, pasèra Allah, al-hikmata, dâ' ka èlmo manfaat, ail hikmah, hikmah èlmo manfaat. Bâdâ sè adhâbu, "Al-hikmah hiyal Qur'an." Ya Qur'an. Man, dâ' ka orèng, yasha'u, sè kasokan pasèra Allah. "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Pasèra-pasèra orèng sè ampon èparèngè hikmah, berarti orèng ka'dinto ampon èparèngè kabhâghusân sè bânnya'. È dâlem ka'dinto pas bâdâ dhâbu, Dâri ulama asmana Tsabit bin Ajlan Al-Ansori. Dhâbuna saka'dinto, "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal mu'allimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Bilâ Allah kasokan matorona musibah ka bhumina Allah, èpatoron ka kènto, Bapak. Jhâ' la puting beliung, can rèng Madhurâ la'-pala' taon, ghuru. Iki ngoca' napa jhâ' la ongghuwân? Iki jhâ' makè lè ngoca' puting beliung, orèng pagghun ngoca' la'-pala' taon. Tèngghi. Jhâ' pon Kè Sattar almarhum soro obâ bâlâ'-bâlâ' taon. Ta' bisa. Pagghun la la'-pala' taon. Èngghi. Mala èduding bân orèng, la'-pala' taon. Otabâ kèng matorona musibah laèn. Jhâ' la paceklik, otabâ nèmor lanjhâng, otabâ banjir, otabâ tamennan ka'dinto para rabu pas ta' sukses. Ngaghâ' èpatorona ka bâbâ, èoladhi bân Allah. Èoladhi. Bilâ Allah nèka ghi' mèreng bâdâ orèng sè kasokan morok Al-Qur'an ka na'-kana' kènè'. As-sibyan. Nèka kan berarti mon sibyan panèka kan langghâr. Bânnè madrasah. Oh, PAUD ghuru kè? PAUD ta' rèng ghi' buruwân. Anyar, roh. Èngghi. TPQ ghuru kè? Wah, apa TPQ? Anyar. TPA, makè TTT laèn anyar, koh. Sè laju. Langghâr. TPA, TPQ nèka para rabu ghuru la bâdâ, sampon bâdâ metode cepat baca Qur'an. Iqra, Qiraati, kan ghuru ghi, pas buru bâdâ TPQ. Wah, mon lambâ' langghâr adâ' metode cepat baca Qur'an. Ngangghuy sistem Bâlândhâ, jhâbârân. Bâ' jhâbâr bâ, dâl ngepes du, bâdu. Matè keddâl dut, iku. Bâdut, iku. Sanèka lambâ'. Dhâddhi seppo-seppo nèka alumni ngejjhir, ngepes. Èngghi, fathah, adâ' ghi' ta' tao ka fathah, adâ'. Ghulâ ta' tao tan ka fathah lambâ'. Ma' tao ngajhi Qur'an, yâ. Sala tao paghi' bisa morok. Nèka ollèna ngepes nèka, dâl ngepes du. Jhâbârân. Ngejjhir iku, ngejjhir kasro. Ngasro. Èngghi. Pon. Bilâ bâdâ orèng kenceng morok Qur'an ka na'-kana' kènè', pas èpèrèng bân Allah ghi' bâdâ, sarafa dzalika anhum. Musibah sè sengaja èpatoron bân Allah, èpaburung, ènyarèyaghi kennengngan sè tadâ' rèng morok Qur'an. Berarti ghuru ngajhi ka'dinto para rabu adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Mon ghuru laèn, ghi' bâdâ jasa. Nap, bâjârân, wah. Bân bulân bârâmpa? Paghi' ollè sertifikasi. Hah? Apa èngghi? Musleh. Ghi' ècabisi. Marè bâghi lagi, Bur. Kontra'an la, la marè bâghi, Bur. Èngghi, kan? Oh, jhâu. Ghuru ngajhi bân tokang pidato nè pangkat jhâu, moljâ'ân ghuru ngajhi. Ghuru ngajhi nè tas langngè', tokang pidato nè bâbâna somor. Jhâu ma bainas sama' wa bâbâna somor, jhâu. Kan mangkana mon bâdâ tokang pidato sobung omor, malarat sè patahè'anna bân orèng bân bâkto malarat. Palèng sakalèyan matè, ghun. Anoro sèdhâ, ghun. Al-Fatihah, pokok. Marè adâ'. Bi'an tomana Fatihah ka Kè Sattar. Enjâ', ko. Ta' la ngako. Arè Kè Sattar. Sèdhâ. Padahal Kè Sattar penceramah ngadâ'ân bân ghulâ. Apa polè sè neggu' mik rè? Adâ'. Kèng mon ghuru ngajhi, orèng palènga'an dâjâ nè mon bâdâ ghuru ngajhi sobung omor, sè jelas para rabu, trè-santrèna matèhaèn ghuru ngajhi, bhender? Ya. Anapa ma' molja'an ghuru ngajhi? Iyâ, dâ' bâjârna rè. Dâ' bâjârna. Adâ'. Sala mon teppa' ka sè cè' apes, sapa tadâ' pètra ma'-nyemma'. Èngghi, adâ' pètra ma'-nyemma'. Jhâ' rèng mon èkabâlâ ta' pètra'a èko. Ma' ngajuwing, kè, kènè'è pola. Dinah jhâ' rèng sè ngèdingngaghi nèng sè ngonè'. Dinah ta' osa adâpa' ka sar palènga'an, jhâ'. Jhâ' la dinah. Sala mon èkabâlâ ta' pètra'a bân bhuka, ma' kaè bhuka. Oh, jhâ' bân-sorombân rèng apètra. Tako' ta' mangan. Mon ta' mangan, ampo temmo budhu nèko. È ka'emma bâdâ rèng apètra temmo budhu. Mon ta' kèng cè' cerrè' nongko. Lambâ' bâdâ Kè Khotib dâri Kedungdung, Modung, Bhângkalan ngajhi ka Syaikhona Kholil. Hatam Fatihah, èolangna polè, tako' sala sangka. Hatam Fatihah, bânnè Qur'an, dâ' kè. Bânnè hatam Qur'an, Fatihah. Pèttong ayat, ghun. Hatam Fatihah, abâna Kè Khotib nèka pas mabâdâ tasyakkuran. Dâri sakèng bhungana, nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Binè'an leddhu' acolon. Abbhu. Polana ngèdhing nyambelli sapè sacokobba orèng sadhisa. Mon capo' rèng palènga'an, hatam Qur'an adâ' kèka ma'-nyemma'. Ta' teppa' ka wali murid pappa'an ta' kaè, gini-gini. Allah, para rabu. Enten ghulâ ta' èkon-pakon nèka, tan. Kèng ghulâ ngabâlâ bâdâna. Èngghi? Sènga' tidak ada pesan sponsor, adâ'. Èngghi? Kè Sarip nèka adâ' ta' to-koto ka ghulâ, jhâ' rèng bânnè nèka sè kacompo'. Cibausi. Cibausi adâ' ta' pèntor anu. Acara napa nè, Ci? Langghâr aè, kok, ghun. Adâ', ta' bânnya'-bânnya' dhâbu, adâ'. Ghulâ ghi' buru adârâ, kan? Dâri bâbâ, ro. Jhâlân tol. Jhâlân ghulâ ghi' buru adârâ. Lèbât songay. Ma' pojhur dâ' rèng mowang. Aman. Tako' enga' malemma ghulâ. Malemma ghulâ ngèssè pangajiân. Bâri' cè' payan, èston. Ngèssè pangajiân nèng Banyuanyar Kidul, Probolinggo. Pas terros ka Sumberanyar, Probolinggo. Ghulâ malem berangkat dâri Probolinggo kol sèttong. Pas langsung dâpa' ka ka'ènto, mandi, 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 mangkat, pas langsung ngèssè pangajiân. Pas mangkèn ngèssè pangajiân. Pokok ta' patè tèdung, ta. Sèngko' nyaman dhâddhi tokang pidato. Iyâ, mon enga' ka cabisna nyaman. Kèng è Banyuanyar nèka ghulâ sepanjang perjalanan, orèng nèka katon dâri kassa', ta' patè bâdâ anu, kana, ta' patè bâdâ jeddhing, anu. Mandi è songay. Ya Allah, ta' èabâs dâ' remma. Èabâs dhusa. Iyâ, Pak, la mella' ètèk nè. Mella' ta' patè sara ro dhusa, dâ'. Iyâ, jhâ' ko' ghi' bârâs, Bu'. Mata ko' ghi' ta' tarahum. Ngara makè tarahum mon urusan jârèya, enjâ' ko' ghi' bârâs. Ma' bâdâ ma' kaè dâ' iyâ rè, Pak. Bâ ma' kaè sako bânnè manossa, Bu'. Jhâ' mon rèng lakè' pagghun jârèya bur-lèburna, ta' iyâ, Ka'? Mala mon bâdâ orèng kanto, pas ngoca', "Ghulâ makè bâdâ rèng raddhin lèbât è adâ'na ghulâ, ghulâ ta' terro sakalè." Sontik ro ta' bârâs, Bu'. Ghi' buru ghulâ bân Ji Fauzi. Ji Fauzi, ghulâ, "Acara napa, Ji?" "Èngghi langghâr, Ghuru, ra, èko ghun malolo." Èngghi, ghulâ dâpa' kanto padâ ta' tao ka judul jâ. Ghun ngabâs sè budi ghulâ, tatemmo bâdâ foton ghulâ ngangka. Mangkana nèka temu alumni. Oh, temu alumni. Oh, berarti ko' kodhu nerrangaghi bab mosolla ghâllu. Dhâddhi kapendahuluan. Dhâddhi berarti Haji Syarif panèka mènangka pahlawan tanpa tanda jasa. È ka'dinto panèka para rabu ghi' tadâ' musibah. È ka'dinto ghi' pasalamet bân Allah, èngghi barokana ghuru ngajhi nèka. Èngghi? Èngghi. Ta' osa ngoca' amin, jhâ' la salamet, ceppo' ghuru ngajhi, rè, Bu. Ghun karè mèkkèr ghulâ bân empèyan dâ' remma sè bhilâ ka ghuru ngajhi. Iyâ. Mangkana ghuru ngajhi nè pabarokah dhunnyana bân Allah. Makè la ta' patè andi' kalakowan, barokah. Barokah. Torè, ghulâ tanya'a. Congko' ru-ghuru ngajhi. Andi' lakon apa jhâ' tadâ'? Jhâ' èajhâk alako bân orèng padâ todus sè ngajhâk alako pola kalè kadhung ngoca' makaè. Padâ arèng alako, arèng ngajhâk jârèya, Pak. Kèng pabarokah bân Allah. Barokana napa? Qur'an. Pokok mon aladhinè Qur'an, èpabarokah bân Allah. Buktèyaghi, pon. Mon aladhinè Qur'an la barokah, insyaallah barokah. Ya, mon jhâu dâri Qur'an ta' bisa, nèng. Ya, ghulâ bân sampèyan panèka mènabi dhâbuna Allah èarghâi rajâ manfaat. Ghân Yasin bhâi la matekka hajhât. Dan mangkana orèng ka'dinto panèka sorat favorit, jhât sorat Yasin. Makè la malem Jum'at, arè Jum'at soro maca sorat Kahfi, ta' èbâca jhâ' Yasin bhâghus. Kan bânnya' makè rèng ta' tao maca Qur'an mon maca bâcaan Yasin noro' akabbhi. Mon bânnè apal rowa, la biyasa. Coba ocol kadhibi' ta' rèng salbut. Sala dâpa' "In kanat illa shaihatan wahidatan" padâ ta' ètemmo rowa. Apa ta'khudzuhum, apa fa idza hum, apa lika adâ' polè. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, pas kennèng bâca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Ya pas sadaqallahul adzim jârèya. Ya lekkas marè. Yasin. Aduh, alhamdulillah. Nah, mangkèn ghulâ matora, anapa ma' pas bâdâ temmo alumni? Lambâ' temmo alumni ta' patè bâdâ, Pak. Adâ' pertemuan alumni, adâ'. Mon santrè seppo, adâ' mo temmo alumni, adâ'. Anapa? Orèng lambâ' tadâ' temmo alumni, polana cè' segghutta acabis ka kèyaè. Mon mangkèn para rabu, mon ta' èberri' temmo alumni, ta' kèra bâdâ rèng acabis. Ta' kèra enga' ka kèyaèna. Ma' dhigghun ka ghuru langghâr, jhâ' makè kèyaè pesantren ta' tao ècabisi. Bhender? Nah, ta' rèng ngako. Ngako. Padahal mon sanyama ghuru nèka sè ngèrèm setrum. Nè, lampu rè. Jhâ' theng-maghâtheng rè. Nèka sè pas odi' bânnè kèng polana èkawirid. Pasaktè'èn rèng kanto panèka. Lepas kawirid torè maca'aghi Ya Hayyu Ya Qayyum. Mangkèn dâlâ ngolpa jhilân ta' kèra odi' jâ. Ongghu, yâ. Napa sè pas odi' panèka? Ènyarèyaghi kabel. Èsambhung bân napa? Èsambhung bân sè ngèrèm setrum. Kamma? Rowa, diesel. Sèra diesel kassa'? Ghuru. Sèra diesel kassa'? Ustad. Kèng bilâ la tèra' aghâ' panèka pas kaloppaè ka diesella. Wa, èdina kadhibi', wa. Adâ' rèng enga'. Mè' pas bâdâ rèng enga' ngèssè'na bensin, ngèssè'na solar. Adâ', arapa? Tèra'. Sound system. Arapa nèka para rabu? Mangkèn nèka ma' pas ta' èkèdingngaghi ghuru sanyama diesel. Essona polana odi' la nyaman. Coba rè, pas matè. Bruk, sound matè. Napa sè èlonca'è? Diesel. Pangoca', "Huh, jhâ' diesel Cèna èyangghuy." Yâ. Dâ' iyâ kèya makè nèng imtihan, no. Coba mon imtihan, mon bâdâ penobatan bintang tauladan. Opo, kajâ' mapoko' MC. Untuk acara selanjutnya, penobatan bintang tauladan. Gitu, lè' bârâ', lè' bârâ' pegghel. Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Padahal eppa'na bân embu'na atokar malolo. Dia lahir dari satu desa yang sejuk, iku. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Jhâ' iyâ marè ojhân pagghun potton, yâ. Dia adalah, iyâ, matettheng. Nanda Arimbi Marina Pasa. Embu'na Arimbi Marina Pasa. Putri dari Bapak Misnadin. Dimohon kepada Bapak Misnadin dan Arimbi Marina Pasa untuk menaiki pentas kehormatan. Adâ' èlang kèyaèna. Pak Misnadin. Sella tèra' dâ' iyâ, Pak, ngoca', "Philip." Wah. Sala berri' hadiah kèyaè, pas parèksanè. Ana'na sampèyan, Pak Misnadin? Èngghi, kèyaè. Kelas berapa, Pak Misnadin? Abdhina padâ ta' onèng, kèyaè. Yâ, ghun ngala' nyama jârèya. Jâgâ kellas ana'na ta' tao. Dhâddhi lakar sanèka. Lah, mangkèn ghulâ bân sampèyan torè bhung-sambhung ka ghuru. Nga'-enga' ka ghuru. Ghuru ngajhi, pas ngoca', "Jhâ' ghun ghuru ngajhi," jhâ' ngoca'na ghun. Ghuru ngajhi rè palèng molja. Syekh Abdurrahman As-Sulami lambâ' morok Qur'an, sampè' dâlâ nonno' nga' nèka. Patoju'na dâlâ ta' sèpa', èsoro ambu bân ummina, bân anona, bân pottrana. "Ambu, Bâ, ambiyân, Bâ. Ambiyân la ta' sèpa' patoju'na. Jhâ' ghi' la morok Qur'an bhâi." Napa ca'èpon? "Dhu, enjâ' ko' ta' ambuwâ." Anapa? Engko' terro dhâddhiyâ manossa sè palèng bhâghus è dhunnya. Polana Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Palèng bhâghussa bâ'na orèng sè ajhâr Qur'an bân sè ngajhâri Qur'an. Dhâddhi sè palèng molja acara mangkèn nèka bânnè imtihanan. Napa? Acara langghâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon èkaraè, èkaraè Sumenep. Nèka mon Fatihah sanèka, mon terro normal jhâ' sampèyan. Nèka èdingngaghi. Yâ, èbèrri'na. Ta' osa cabis ka ghulâ. Ngampong ka Kè Sarip. Yâ, èdingngaghi. Mon Fatihah jhâ', ghulâ ghulâ malem. Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo duwâ' kaulâ. Bârâmpa bighi', pon? Duwâ'. Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo lakè', rèng seppo duwâ'na lakè' dân kaulâ. Bârâmpa, pon? Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo duwâ'na embu' dân kaulâ. Bârâmpa bighi', pon? Fatihah dâ' ka ghuru ngajhi kaulâ. Bârâmpa? Pètto'. Sapa ngoca' bellu', jâ? Pètto'. Bâ ngoca'. Fatihah èatorraghi dâ' ka mattowa duwâ' kaulâ. Tambâi polè. Dhâddhi, akhèrra pètto' bân pètto' bârâmpa? 14. Pas maca Fatihah, 14 kalè. Anapa? Karena ghânèka sè palèng berjasa. Rèng towa duwâ', ta' osa bahas, jâ. "Laulal aba ma kanatil abna," jâ, sakèng tadâ' rèng towa ta' kèra bâdâ ana', bhender? Mangkana ana' nèka dhâng-kadhâng para rabu cè' korang ajhâr ka rèng seppona. Kè'-nyakè'è malolo. Mangkana ghulâ mènta tolong ka pa'-bapa', bu'-embu' ka kanto. Empèyan mon andi' dhunnya jhâ' bâgi kabbhi ka ana'. Ta' mèlo, jâ. Haram ta' mèlo. Andi' sepeda motor pa'-empa' ana', pa'-empa' pas nyamaè ana' kabbhi. Mon ta' adhârâ' empèyan. Adhârâ'. Pas ètanya'aghi, "Bâ, ma' èsambi kabbhi?" Jhâ' bâgi ghulâ èko. Empèyan mon andi' dhunnya, arta 5 hektar, 4 hektar bâgi, sahektar tegghu', tako' bâdâ sakè' ghâringnga. Ana' nèka mon ghun nyombhâng nèng sajuta, dâlâ para' dâpa' sakampong sè ngabâlâ. Hi. Kèng mon rèng towa nèng makabin ana' sampè' ngabi' 200 juta, 300 juta, jâ, ta' patè kèr-pèkkèran. Aghâbâyaghi romana ana', jâ, ta' mènta bâlessan. Bhender? Ana' èpakabin ngabi' 100 juta, è dimma mènta bâlessan? Jâ, enjâ'. Kor sè pentèng ana'na sè kaduwâ, lakè binèna, kènto patarèsna. Ghu-lagghu bilâ mandi la tas-kettassaghi obun papaddhâng ka eppa'na. Ghuru pas ngoca' eppa'na, "Pona otang èko." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Enga' ngara ka sè mapona otang rèya. Mon eppa' bân embu' nè la ngalaèn. Andi' roma, kamar nèng duwâ'. Ana'na la marè akabin kabbhi. Aro ngallè aro ka budi, dâmma, ka dâpor. Sampè' binèna pas ngoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor." Sokkor, è. Orèng sè terro cellep parlo mellè AC, engko' bân bândellâ ko' mèghil adâ' AC ma'-nyemma'. Kan èkowa, ana' satèya macellep èkowa. Iyâ, macellep, macellep bâdân. Jhâ' orèng sè namen bhâko lem-malem sè ta' lè-molè ro dhemmi ana', bânnè dhemmi abâ'. Jhâ' rèng kadhâng abâ' ta' sempat sè asalèna kalambhi, ta' sempat sè asalèna sarong. Kèng mon ana'na, èsalènè mon. Èngghi. Dhâri sakèng pèlakka ka ana', mon urusan ana' èlabân makè bârâmpa bhâi, kèng mon urusan madrasah nyorot. Coba nèng è Taposan pas mabâdâ acara karnaval. Ubuh, ghâjâ' sè dandani. Èpanompa' rèn-jhârânan. Nyèwa katentenan sè mi-kemmi dhibi' ro. Ètanya'aghi, "Ngabi' bârâmpa jârèya, Bu'?" Èko, "Ngabi' 3 juta." Bu, ma' cè' larang, pas ngoca'. Bu, mon kabhungan ana' ta' nèng bârâmpa sè 3 juta jâ lè, èko. Pas ngoca' ghânèka. Mon SPP sè 10.000 ma' ta' majâr bân Bu', èko. Bâdâ orèng kanto makabin ana' ngabi' 100 juta pas èentarè bân kèyaè. Katakanlah pas èlèngghi bân Kè Said, ngabi' bârâmpa nan jârèya persiapan? 100, Kè. Dâ' iyâ pola, iyâ. 80 juta kabbhiyâghi, 20 juta bâghi ka masjid. Malè barokah. Wah, ghâjâ' laèn, Kèyaè. Ghâjâ' laèn, Pak. Kabbhiyâghi, iyâ. Terutama mon binè'an, mon makabin ana'an, kan kabbhi bâdâ sè mellèya seragam. Ghi, agam seragam, sih. Aduh, apa kapel? Aduh, Pak, kapelan. Agam seragam neng dâ' iyâ rowa. Sè lakè' ta' èsalènè. Sarongnga pagghun teppa' ka sarong sè cè' sabbhâr rowa. Gajah duduk la ta' jâgâ sakalè. Aduh, mon binèna, ya Allah, sè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Aduh. Nah, glowing. Glowing nasè' ghuring. Mangkana. Dârè, bâli polè. Ghi, bâli polè. Fatihaèn. Sampèyan makè ta' rèng-parèng napa ka Ji Sarip, Fatihaèn. Du'aaghin, dhâr lanjhâng omor, dhâr sehat wal afiat. Keluarga besar dhâr lanjhâng omor, sehat wal afiat. Mon kadhâ' nèka sampèyan pèlak ka ghuruna Fatihah malolo ta' bu-ambu, insyaallah sampèyan bhâkal èpalancar rejekkèna. Buktèyaghin, oca' ghulâ pola mè' kèng sala. Rèng seppo duwâ'ân patobu dâri Fatihah. Rèng seppo duwâ'ân patobu dâri istighfar. Poko'na pakenceng sampèyan sè narèma rejekkè. Jhâ' mangkèn èghâlik tabâlik, Pak. Acabis ka asta-asta bâdâ pa' mandhâman, kappa'an kambun ta' tao entar. Dhâbuna Kè Sattar, pas salipan dimma rè toy. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Paèkowa. Ghulâ kè, èkowa. Kèng ta' tao sa-Fatihah kè mon keppa' kambu kè. Èbèrri'na modâ bân ghulâ. Sampèyan mon ta' tao nèka parasara ghâllu. Dâ' iyâ, yu. Nèka kobhurân, dâ' ghi. Yâ, ngènten bânnè nèka lèncak. Nèka kobhurân. Ghun angghep rowa, ra. Kobhurân eppa'. Sampèyan ngolok salam ghâllu. "Assalamualaikum," sanèka. "Ya ahlal kubur," sanèka. "Warahmatullahi wabarakatuh." Iyâ. Ta' osa jhâng-lanjhâng, jhâ'. Paghi wa inna insyaallah bikum lahiqun. Wa antum lan wa bu, ta' apal, jhâ'. Jhâ' lambâ' ta' sakola. Dhâddhi ngala' bâdân bhâi. Marè sanèka, Bu', pas maca Fatihah sampèyan. Bârâmpa kalè? Sakalèyan jhâ' nya'-bânnya'. Pas sataonna, marè maca, angka' tanangnga. Ya Allah, bâcaan sè ghi' bhuru ghânjhârânna atorraghi ka eppa' sè sobung omor bân sadhâjâna ahli kobhur sè bâdâ ka'dinto. Al-Fatihah. Pas molè. Dâpa', dâpa'. Dâpa'. Bâh, Fatihah ghulâ sakalèyan, Kè Musleh. Ma' ahli kobhur mèlo kabbhi. Mèlo bârâmpa, Kè Musleh? Saparapat èbâng. Adâ'. Dâpa' saparapat. Jhâ' èpon dâpa', dâpa'. Nèka dhâbuna Ibnu Hajar Al-Haitami dâpa'. Arapa polana? "Fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Arèya lebbi pantes dâri sakèng lowassa rahmat Allah. Rahmat Allah nèka lowas. Ta' bisa ghun pangluwangè ghun Fatihah nèng sakalèyan. Dâpa', dâpa'. Entar ka astana. Sabâb nyèng Mukhtarul Ahadits èsebbhuttaghi, sapa orèng sè kaloppaèn adu'aaghi rèng seppo duwâ'ân, maka orèng jârèya èjhâmin bân Allah èbhâghâ' rejekkèna. Bhâghâ'. Sè la ta' lancar rejekkèna, pas nyala'aghi Allah. Pas kodhu ngoca' sanèka, ghuru. Mara ko' korang apa? Ko' can soro maca shalawat nariyah 4444, tang dhi' dâlâ talambâs ka 5000. Ma' adâ' apa, ma' adâ' apa. Engko' can soro abhâjâng, bhâjâng duha, tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta, ko'. Yâ, mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng. Mara ko' ma' adâ' apa, ko'. Jhâ' nyala'aghi Allah, jhâ'. Berarti bâdâ sè konslet jârèya. Mon bâdâ nèka lampu nèka odi', sound system ta' odi', dhinèng diesel odi', kan berarti bâdâ saluran sè bâghâ. Berarti bâdâ sambungan sè bâghâ. Napa mungkin sambungan sè bâghâ? Ta' enga' ka rèng seppo duwâ'ân, ta' enga' ka ru-ghuru.